Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Ri lalenna iya wettue, ufiminasai palettukengngi ada-ada assiparingngarang, iyanaritu assikalaibineng, yang diartikan dalam bahasa Indonesia yaitu nikah batin. Assikalaibineng, penyatuan antara unsur lahiriah dan batiniah, antara lelaki dan perempuan. Disebut juga penyatuan empat sulapa, yaitu penyatuan tubuh dengan tubuh, hati dengan hati, nyawa dengan nyawa, rahasia dengan rahasia. Proses nikah batin sebelum kedua pasangan masuk kamar pengantin dianjurkan supaya mandi secara terpisah, berwudu, tafakkur, dan sholat sunat dua rakaat. Oto melo'na cemme, ribacani niatna cemme. Nakarena asenna Allah Ta'ala, pancajiakka wae mappapaccingnge, upake mappapaccing. Wakkatta cemme junnu, patarakkai haddese'e loppoku na haddese beccukku. Parellu nakarena Allah Ta'ala. Nurung paccing, Muhammad mappepaccing. Sipa appaccingenna Allah Ta'ala upake mappepaccing. Upaccingi laleng isaliweng. Bismillah, Allahu Akbar. Koto pura cemme, majjenne'ni nia'na jenne'e. Nakarena asenna Allah Ta'ala, pancajiakka wae mapaccingnge, upake mappapaccing. Uniarengngi jenne'ki pitue lonro aleku, uniareng toi papaccingiwi pitue lonro aleku. Uniareng toni pakkacueri jenne'na tajanna Allahu Ta'ala. Wae jenne'na sipa appaccingenna Allah Ta'ala, upake mappepaccing. Bismillah, Allahu Akbar. Ri wettunna maelo isapui rupatta, iyanae ribaca, wakkatta majjenne, patarakkai haddese biccukku. Parellu nakarena Allah Ta'ala. Bismillah, Allahu Akbar, wekka tellu. Bila kamu dan istrimu pertama kali berhubungan, maka tafakullah terlebih dahulu. Pusatkan mata hatimu. Itai alemu, aleku, namuita benemu rupu ba. Lalu peganglah lengannya dan ucapkan salam berbunyi, "Assalamualaikum, Ali makkarawa, Fatimah ikarawa." Apabila kamu memegang tangannya, maka ucapkanlah, "Asyhadu an la ilaha illallah," dan dijawab istrimu, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bacani ri laleng atimmu, "Jibrilu pakawinga, Muhammad wallika, wallie sabbika nakarena Allahu Ta'ala." Kun fayakun. Assikalaibbineng secara arti adalah cara berhubungan suami istri. Dalam masyarakat Bugis, hubungan suami istri diibaratkan bercocok tanam dan sawah diibaratkan istri, maka suamilah diberi otoritas untuk menggarap dan menanam sebelum memulai berhubungan. pakanjaki jolo parengngerammu lao ri Puang Allahu Ta'ala. Muniakangngi taro suruga ri ataunna, na neraka ri jari abiomu. Tidurlah bersama dalam satu sarung, agar istri merasa dimuliakan dan terutama perbuatan itu bisa membangkitkan gairahnya. Selanjutnya, periksa diri apakah kita sudah siap berhubungan atau belum. Cara memeriksanya, dari sebelum memulai, akkai limang abiomu, nappa passeppungngi nappase'mu ri inge'mu narekko masseppung atau sudah siap, tapi narekko abioe naseppung ataunna de, depa musiap. Atau jasana dolo mulakukan. Nasaba nasauku tu benemu. Narekko masseppung atauni, pakanjakini paringngerangnge lao ri Puang. Itai alemu alepu, namuita toi benemu hurupu ba. Issengngi onronna manie wenni Juma okkoi sare'na, wenni Sabtu okkoi ri ulunna, wenni Aha okkoi matanna, wenni Seneng okkoi pallawangeng enninna, wenni Salasa okkoi inge'na, wenni Araba okkoi pangolona, wenni Kammisi okkoi ulu atinna. Issettoi wettu makanja'e pegau'i, narekko melo'ki ana' mapute ulina, pura Isya ripigau'ni, melo'ki ana' mabolong ulina, tengnga benni ripigau', kira-kira sebelum masuk panjang tahajud. Narekko ana' marella ulina, pigau'i antara Isya na tengnga benni. Narekko maelo'ni ana' mapute maccahaya olina, ko purai massumpajang subuh, narekko pammulaini takkarawani limanna, saddanna, eddana, cekkonna, pura yero tama'ni ri bagiang tappana, sare'na dacculinna. Pallawangenna inge' nainappa ikarawa pangalona na posina. Akkatenning posina. Ajakkareng jarimmu, indo' limammu okko posina, na ana' limammu okko katawanna narekko muitani menre nafsunna. Akkatenningngi wettanna, bauni sare'na, bau pipinna, bauni eddana, bauni katawanna, nalolongenni tu rennue, makkoniro iyanaritu nyamengnge. Aja malleppessangngi, atoro'i nappase'e, aja mappassu ladde', pasiruntu'ni timummu na timunna binemu, inge'mu na inge'na, matammu na matanna, linromu na linrona. Pasiruntu'i tubummu na tubunna. Taroni lima abiomu ri katawanna, lima ataummu ri ulunna, nappa mutoi lilana, nappa muiso nappase'na, nappa mubaca a, i, u. Bacai ri laleng ati, tubummu lennye' ri tubukku, atimmu lennye' ri atikku, rahasiamu lennye' ri rahasiaku. Narekko maelo'ni mammulai, pittama'ni kalamummu, mupittama'ni di katawanna binemu. Bacani, nainappa mubau pangolona, nappa makkaponcinna pada puncu'ni tu katawanna, pada puncu'ni pada ombona sibollo'e. Tama'ni kalumummu gangka lekke'na ulunna, Nainappa baca subhanallah wekka 33. Narekko muttama manenni kalemmummu, isoi nappase'mu, makkotoro narekko mugettengngi messu, asseppungngi nappase'mu, nappa mubaca muddaung. Narekko mulekko bessai tange abiona, lekke'i aje abiomu, nappa mupalengngi aje ataummu, magessanitu tange abiona. Nakkoniro natolongeng nyameng makkunraie. Cukup sekian yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf bila banyak kesalahan, karena ilmu itu tidak bisa ditanggung, tapi dibagi-bagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.